Lero ndinali tsiku lomaliza ku bungwe lija la USAID, yamati USAID. Bungwe limeneja latsekedwa chifukwa amene amapanga fund, amene amalipasa ndalama bungwe lija ndi aku America. Ndi pali zinthu zingapo zimene zachitika, mukhale pompo kuti tizilongosole. Malawi and cameras. Choyambirira tiona kuti pali uyu amatchedwa kuti Elon Musk, billionaire amene ndi 400 billion US dollars. Muno wake wa makampani aja Tesla, akutika Twitter ndi zake zimene zicha. Mkulu amene uja ndi amene makamaka anapangaso fund kwambiri ndalama zambiri kumpasa Trump kuti akwanitse kupanga kampeni komanso kumpangira kampeni kuti iye uja akhale president. Kotero pali zinthu zingapo zimene Elon Musk akumamuuza Trump kuti panga zakuti. China mwa ichocho ndi nkhani yokhuzana ndi bungwe limene la USAID. Papezeka chifukwa china chake chimene Trump sangayikhululukire USAID, bungwe limene sangalikhululukire kuti mina basi tilipitilize. Bungwe limeneli lapeza kuti linapereka ndalama zambiri kwambiri ku company ina, osati company koma ku radio ina, I think it should be BBC or something like that, kuithandiza zindalama kuti apange makamaka zandale, koma zandalezo zinali against Trump. Silake tamapangana ndalama ndizi ameneyo asakhale president, amene asalowe ameneyo. Ndizi ndalama zimene zinaperekedwa then zamangalo discovered, zadziwika kuti bungwe la USAID limene lili limapereka ndalama kwa atolankhani kuti azikhala against Trump. Ndi zimene zadziwika, then Trump isilake aonda adani nesangakhululukire. Ndi bungwe limeneli alitseka ndipo awapatsa masiku sate kuti anyamuke atha kumapita kulikonse azibwerera kwawo mabwana aku USAID amenewo. Okay. Choyambirira tipepese kwambiri kwa anthu amene anthu amene amagwira ntchito kuma kampani ku bungwe limene la USAID. Choyambirira yayi pepani kwambiri zinthu zimenezi. Actually it's bad news. Ambiri USAID inaenda antchito ambiri, amalawi ambiri, Africans ambiri amene amagwira ntchito ku bungwe limene lili ndi akhala malovano munthawi imene choyambirira, munthawi imene zinthu zikuvuta. 1 2 siwo khawo komanso anthu amene amathandizidwa ndi bungwero la USAID, anthu amene amathandizira amenewo nawonso akhalaso amathandizika ku bungwe linde, nawonso akhalaso pa mavuto, akhalaso pa mpeni. Nde mutakuona kuti zambiri mbiri maera vi chanchani zambiri mbiri, you understand, zimene bungwe limene zokhuza ndi zachipatala mankhwala munyengo 1 imene chilichonse ndi chodula. 1 munyengo imene chilichonse ndi chodula. 2 munyengo imene ndalama ilibe mphamvu pamene. 3 very dangerous, munyengo imene even maiko athu kumalawiko solution sinayipeze pamene mpande visa bwino. Even kumalawiko solution sinayipeze ngasi yes bwana tandizeni aponyani koni makuti chochita chene kulibe chimene chingamabweretse mankhwala amenewo, chimene chingabweretse chithandizo chimene chocho. Ndi nyengo yovutitsitsa kwambiri. Okay, ena akakhoza makhala kusangala bazapopo base komano ndi nyengo yovuta chifukwa sitinakonzeke. You just
bungwe silingango chokochoncho yayi olopa ntchito kungokuchosa iwe choka lero ndilo malamulo ndizoletsedwa amupasa 3 months kasalale ukulandirabe kasalale kacha. Why? Chifukwa chino kuti kukonzekera kucha ndikufunikirira koma kungora basa aba bungwe lathetsa dziko lathu kumalawiko palibe solution inaso imene inayikidwa wani mene ndi namba chamba 3 ndi chimene chipenda kambacho. Komanso phunziro limene tinga litole pa nkhani ngati zimene zizi phunziro lake ndi limodzi pene ndemo ndimvetse kwambiri phunziro limene ngatole pene phunziro lake ndi limodzi. Mukapanga check bwinobwino mupeza kuti anthu ambiri amene zaonekera kuti amene achosedwa ntchito tengoti anthu amene achosedwa ntchito kapati ntchito amene yathera ku USAID kuti basi organization yatha anthu amenewo ndionena kuti amakhala olumikizana like bambo mwana auntie uncle ndani akuti I mean it's dangerous like anthu munangolimbana ntchito ija pachibale nosikungotingana pachibale koma si anthu even atakhala kuti ma qualifications wali nawo kuti akhuzogwira ntchito kumene koko kumatengera kuti wakuti mwana wawo jeno koma ina onsewo kuabweza lero zaoneka ngati zinthu izizi ndizopeza kuona kuti family yonse jobless anthu onse ntchito alibe even my neighbor omwe neighbor ntchito alibe. Why? Munangorora nokha kuyikana pati ndikuyikana mu bungwero chonde tikamalimbana ntchito simangotenga chibayo tokhala kwenje ku Africa okay example ku America akamati tufuna ntchito wantchito amakufunsa kuti hey what solution can you bring here like iweyo pa company pathu pano pa organization pano pathu pano paona wana mavuto ndiye nasanga lephere ndima solutions anje amene ungabweretse ndi munthu mana ndikuzobwesa zakuti right potential amangana potential yako ukupita ku Europe amakufunsa kuti what change can you bring here change ina ungabwesa change yanje pano right ku Africa including Malawi number 1 ungupita ku ntchito ina ukafunsa ntchito ina yake kawe ma interview funso limama kufunsa akutumiza nda pa company pano madziwa ponda ntchito kazi zimakhala za ma connection basi uyo basi mudziwane ino ndi mangotenga wina aliyese amene qualification alibe basi ndi lero ndi zimene zizi zongopeza kuti family yonse mwana wankolo wandani wanda auntie yako agogo wako bambo wako ndani ukusi kungolimbana pachibale le organization angoti ndi nonse mulibe ntchito ndiyebe inali point imodzi yakhuzana ndi makamaka zikhalidwe zina zimene zonyasa zimene ma Africans timapanga koma still sikuti ndikusintha statement yonena kuti yapepani kwambiri kwa anthu nonse amene mwaluza ntchito ku USAID zinazo. I think tikhala tikumbutsana pang'ono kuti kodi zorani. Thank you so much guys. Malawian Cameras.